Nah guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry kalau suaranya pelan, karena ini udah jam berapa no? Jam berapa no? Setengah dua. Kita kali ini kedatangan Tino aja dan juga Otoy. Kita tidur sama motor sih, tuh. Karena tempat Alfian tuh sempit sih. Nggak apa-apa, yang penting bisa buat beristirahat. Nah kali ini hanya di konten Alfian dan Tino kalian bisa mendengarkan raungan mungkin 7 silinder cross. Yang bener lu. Apakah kalian mendengar? Disipil kali ya. Kamu adik yang nggak ada akhlak. Nggak masalah. Gue jedotin lo. Yang penting dapat konten aja. No. Crossplane pakai turbo. Biasanya kan yang pakai turbo itu H2. Ini H-10. Pelan-pelan. Ini salah satu adik yang nggak ada akhlak. Nggak masalah lah. Abang yang ngorok tidur di kontenin. Makin keras. Turbonya. Ada turbonya sekarang. Ada turbonya. No. Sekarang kita challenge. Apa? Tahan tawa. Yang kalah ditak. Oke. Tar dulu. Itu 1, 2, 3. No. Ketawa. 1, 2, 3. Ketawa lagi. Crossplane 7 silinder. Sisinya berapa? Hah? Sisinya berapa? Gak terhitung nih. Kayaknya ini udah 1999. Udah kayak tanggal lahirnya Bang Peri. Iya. Ya 1997. Tahu bang. Iya. Kalau kamu 2000 berapa? 7. 2007. Selisih 10 tahun guys. Alfian sama Tino guys. 10 tahun. 10 tahun. Buset. Berani gak bangunin? Berani gak bangunin? Jangan, ngamuk. Berbahaya emang. Ngamuk tadi. Jadi guys, inilah kelakuan Tino
abangnya tidur ngorok dikontenin tanpa baju. Ini apa ini? Ini apa? itu tanda lahir. Iya. Gaya bener itunya kakinya. Wow. Harusnya tangannya satu gini harusnya tangannya satu. Buka ketek. Cuma Alpian tuh yang nggak punya bulu ketek. Kalau dia banyak. Udah lah, kita sambung besok pagi. Oke. Oke. Takutnya kelamaan penonton bosan nanti. Guys, kita tunggu besok pagi guys ya.